Ntawm no yog vib thim furniture na. Furniture. Furniture txhuam ua rooj na. Lub pob ntoo no yuav muab ua kom laib lub rooj rau peb sawv daws tau siv. Muaj lub phaj ntoo nyob pem no, ob daim pam npog. Leej twg yog ua rooj es yog xuas nyiaj mus yuav tom tej hab ces kim kim ces yus ua yus li no na. Mus khawb tej pob ntoo los ces yus ua yus, yus cov ntaub no, ntaub no los ces yus muab coj los txhuam ces du du li peb txhuam no ces kaw txiag los ces kaw txiag coj txawb saum toj no ces laib na. Txhuam du du, txhuam du du thiaj zoo nkauj. Qhov no lawv tseem muab txua, zoo tej qhov no ces muab txua ua lub taub hau nab. Tej qhov no ces txua taub hau nab los yog taub hau qav taub hau aub tej. Qhov no tseem yog pib xwb na, tseem tsis tau laib os. Tseem yuav ua kom laib ntev.